Äkkõppus ei mõjutanud vaid reservkaitseväelasi. Eile õhtul kogunesid Võrumaal 24-tunnise etteteatamisega ka kaitseliitlased. Me oleme seda juba ühe korra läbi teinud, nii et kogemus oli meil selleks olemas. Käesolev nädalavahetus tuli küll veidikene ootamatult, aga reageerisime kiiresti, operatiivselt ja suurem probleem ei tekkinud sellega. Kohale jõudes suus kõik õlitatult ja ööbiti telkides. Päris kiiresti sai laagri püsti ja patrullid välja ja siis rutiini. Et õnneks ilm soosis, et ei olnud probleemi. Täna enne lõunal harjutasid kaitseliitlased Nursipalu harjutusväljal juba linnalahingut. Leitnant Puusepa sõnul saadi sellega kenasti hakkama. Esialgne plaan toimis teatud situatsioonides isegi paremini kui ette nähtud. Ajalise plaani täitsime, olime kiiremad. Meie ülesanne oli vastane hävitada, linnak oma kontrolli alla saada ja me saime sellega edukalt hakkama. Õpetlik oli päev ka vastutegevust teinud Kuperjanovi jalaväepataljoni ajateenijat. Et see on mul esimene kord, kui ma saan jäädi kellegi vastu teha tegevust, mängida siis kas head või halba poolt. Alguses, kui ma sellest kuulsin, et me peame siin nädalavahetusel tulema siia vastu tegevust tegema, siis ei olnud kui hea uudis, sellepärast meil järgmine nädal on ka metsalaager ja mõtlesin, et saame see nädalavahetus puhata veidi. Aga nüüd, kui siin jõudsime ja räägite ära, mis täpselt toimuma hakkab, siis hakkas huvitama ja mulle täitsa see meeldis. Et võiks sellised vastu tegevust rohkem olla, et tuleb kasuks ja hea kogemus muidugi. Kaitseliitlaste õppused jätkavad siduri baasoskuste lihvimisega ja kestavad nädala lõpuni.